Hola a todos. Hola, ¿cómo estáis? ¿Os acordáis de Alicia? El otro día grabamos un vídeo con ella. Pues hoy vamos a grabar un super vídeo. ¿A que sí, Alice? Sí. ¿De qué es? Pues mira, vamos a hablar de las aspiradoras escoba, que están muy de moda ahora y además son súper prácticas. Oh, otra cosa, Ali. Sí. Que se esperen al final del vídeo, que hay sorpresón, ¿eh? No me digas. Sí, sí. Uy, Va a qué haber un bien. sorteazo, un Eso sorteazo. sí que me gusta, vamos a ver. Las dos estamos encantadas con estas aspiradoras. Fijaros, Alicia tiene una super aspiradora que es una Dyson V8 y yo tengo una mini super aspiradora porque a mí me gusta, que es una Pretty Care, que la he comprado en Amazon. Os dejaré el link por si os interesa. Bueno, ¿y qué vamos a ver? Vamos a ver cómo funcionan, cuál es mejor, cuál es peor, o vamos, mejor es esta, ya lo sabemos, la Dyson es brutal. Pero vamos a ver si hay que tener una Dyson para que sea suficiente o no. Muy bien. Estos son los accesorios de la Pretty Care. 3, como veis, este es el palo que une, digamos, esto con la escoba. ¿Y estos, Ali? Y estos son los accesorios de la Dyson, que como podéis comprobar, tiene muchísimos más, porque tiene uno especial para alfombras, otro especial para el suelo de cerámica, otro para los colchones, este cepillito que es a lo mejor para las pantallas de las lámparas, muy práctico, este para todos los rodapiés, que es también muy cómodo. Y luego el palo, pues ya veis, el palo, el tuyo solo se pone hasta aquí, no se quita más. No, es fijo, el palo es fijo. Bueno, otra cosa que veo, Ali, Sí. es que mira, el mío es como más recogidito todo. A lo mejor es porque el palo puedes abrirlo y cerrarlo. Entonces yo en casa, yo me compré este realmente, bueno, me compré una escoba, porque no podía tener, mi casa es enana y yo no podía tener el aspirador convencional, que es enorme, lo que es ya... Claro, claro. Y entonces este lo tengo en casa en una estantería, os voy a poner una foto de donde lo tengo, y ahí tengo el enchufe metido en la pared del armario y lo cargo. Cuando lo acabo esto, lo cargo. Claro, y no te abulta nada. Nada. Eso es una ventaja, ¿eh? Bueno, Con tú lo respecto tienes al Dyson. colgado, pero Claro. lo tienes genial. Yo la Dyson la tengo colgada y los demás accesorios, eso sí, los tengo que guardar en una bolsa, en un armarito, porque no me caben, claro, ocupan muchísimo más espacio Claro. que la otra. Otra cosa que veo, a ver cuánto ¿Cuánto pesa? ¿Cuánto Una pesa? y otra. Sí, a ver, pasa. Hombre, estas parece que son muy ligeras y, hombre, un pelín de peso tienen, ¿eh? Muy poca diferencia. Sí, ¿eh? hay muy poca diferencia. Sí, habrá unos 100 gramos o así. No hay poca, son muy parecidas. Sí, Esta un pesan pelín más o menos igual, ¿eh? pero más o menos igual. Sí. Eso no es tan... Pienso yo que a lo mejor como estos accesorios tuyos son como mucho más consistentes, a lo mejor en total montada Sí, pesará un poquito más la Dyson. pesará un poquito más. Pero vamos, que eso no va a ser diferencial. Sí, yo creo que no. ¿El ruido? Vamos a mirar el ruido. Ya hemos visto que el peso es parecido, el ruido. Venga, os comento, la Dyson tiene dos velocidades de succión. Esta sería una, que es la que succiona la succión normal. En esa hace muy poco ruido, a ver yo. Yo creo que hace más ruido esta, hace un poco más de ruido, Sí. pero bueno, tampoco tanto. Y luego esta sería la succión más potente, que hace más ruido, Esta hace más ruido. pero succiona muchísimo. A ver, te voy a enseñar yo la mía potente, el ruido que hace. Pues sí, hace ruido. Pues yo no sé si hay mucha diferencia en ruido, ¿eh? Menos ahora probaremos la succión. Luego vamos a ir a tirar un poco de pantalla al suelo y para verlo. Sí, hacer la comparativa, a ver cuál succiona mejor. Y más rápido. Y sobre más todo. rápido, sí. Yo lo que digo es que esta mía, a mí personalmente, dura como en succión máxima, porque yo la tengo en succión máxima prácticamente todo el rato, dura como unos 30 minutos hasta que se descarga. ¿La tuya? Está unos 20 minutos en succión máxima. Pero en succión mínima me has dicho que Sí, funciona. en succión mínima 40 minutos, entre 40 y 45 minutos. Y te hace la Sí, baño. y yo es la que utilizo normalmente. Yo no, yo uso la máxima, ¿eh? Luego a mí me parece súper práctico lo de la luz. Yo que veo fatal. ¿No Sí, te parece sí, práctico sí, ver? sí. El otro Es día una digo, voy a maravilla. recoger migas. No veía nada, puse la luz y las veía todas. Sí, eso es una gozada. Lo Es de la una luz. gozada. Sí. Lo que pasa es que en la Dyson solamente tiene luz este accesorio. Bueno, pero ese accesorio te vale hasta para recoger. Ese accesorio te vale incluso para recoger migas. No es solo para las molduras, para lo que quieras. Sí, Ah, para claro, limpiar el vale. coche, por ejemplo, otra pues bajar al coche. Claro. eso es práctico. Vamos a hablar también del precio. Esa es más consistente, pero ¿qué precio tiene? Pues esta es la V8 Absolute, el modelo que me recomendaron porque es un poquito el modelo intermedio, porque hay superiores e inferiores, y me costó como unos 340 euros, una cosa así. Y a mí esta me ha costado 130.
Es distinto, claro, es distinto precio, distintas calidades. Lo que interesa es qué necesitáis. Claro, si necesitáis algo súper fuerte o algo que sea básico y que funcione, ¿no? Eso es. Pues ¿te parece que hagamos la prueba de ver cómo absorbe? Fenomenal. ¿Qué Sí, hacemos? mira, vamos a hacer dos pruebas. Una con un poquito de pan rallado y otra con un poquito de café. Son más o menos el mismo grosor, pero para ver bien en el suelo cuál se lleva antes. Entonces, vamos a poner dos montones. Uno un poquito más gordo de pan rallado y otro un poquito menos. Y vemos cuál de las dos aspiradoras lo recoge antes. ¿Te parece, Isa? Me parece. Venga, fenomenal. Vamos a echar un poquito de pan rallado en el suelo para probar. Un poquito aquí y otro poquito ahí para probar. Venga, ¿preparadas? ¿Listas? Ya. ¡La Dyson ya está, señores! Así se vacía la Dyson. Estiras de aquí, se abre la compuerta y sale todo. Así se vacía la Pretty Care. Tiene aquí una pestañita, la abres y la tienes que volcar. ¡Wow! Pues con el pan rallado, el montón gordo ha ganado la tuya, pero por goleada, ¡Hombre! Por goleada. Sí. Pero en lo demás no, ¿eh? En lo demás no, ¿eh? No. En lo demás, que es lo que normalmente hay en una casa. Sí, si se te caen unas miguitas o un poco de arena de la playa. Sí. Venga, ya vamos. Yo creo que más o menos lo recogen igual. Igual, o sea Puede que que la Dyson un poquito más rápido. puede ser, La puede ser. succión yo creo que es un poquito más Es fuerte. un poco mejor y seguro que dura Pero más. recoger la recogen las dos Porque es igual. más consistente. Sí. Pero es verdad que la diferencia de Sí. precio te da para tener 3 de las otras, la verdad. Sí, efectivamente. Y depende también el uso que lo vayas a hacer. Exacto. Si no lo vas a usar mucho, tampoco hay No. mucha diferencia de una a otra. No, no. Así que nada, vosotras veréis según lo que queráis gastar y la fiabilidad que queráis. Bueno, pues fijaros, ¿eh? ¿Qué vamos a hacer con esto, Ali? Vamos a sortear la Pretty Care. ¿Qué os parece? Pues si queréis participar, fijaros lo que tenéis que hacer. Tenéis que escribir un comentario en este vídeo diciendo yo quiero participar en la Pretty Care y seguirnos en nuestra cuenta de Instagram también, que es @ideas y recetas. Pues nada, ya sabéis, ¡Ánimo, participar. chicas! Bueno, pues ya está. Espero que os haya gustado y que os haya servido de algo, ¿no? Sí, súper interesante este vídeo. Bueno, porque todas tenemos dudas de cuál comprarnos. Exacto. Pues nada, Hasta luego, Hasta adiós, luego. hasta pronto.